Clement. Ma? Gona phone. Bana ba ka gae. Le ba lapa No, I think you should leave. Ora hore ke moka. Ha ke sa tla tsoga ke dutse le bana ba le tafoleng. Oh no, I never. No, ke tla make sure gore ba go bushana bana ba. Ke be go hlologetse. Mo le jajing le bohlokwa la meloko le malapa hore a kopane. Merry Christmas and Happy New Year's. Ivy, how about you did I him? Ngani ay tira ukar wena liana lia jola. Lia jola khan. Nna le gopana re jole. Go mbona le wena motho la gore o na le bolwetse ba monagane ba go tlhakana tlhogo. O nyaka go rafella sepetleleng sa batho ba go bala ka mo monagane. O nyaka mpotsa gore wa gafa. Gomme o no itlamela relationship e se wona. Nka se shumishe lentši leo la gore wa gafa. Tlohela gore dira mashilo. Wena Ivy. Molelo ba bolela le wena o ka re le a tsebana kudu be le tsebana le ka mo mapaing man. Go batho ba nkidnapile. Ene be ke santse go dira ntho le ngwana ba gore ke dire. Wa akaretša le go jola le ena. Le gore bala le ena Ivy. Ka jola jwang? O ka jola jwang le monna ngolofaditšego? Monna fishing ntlagesho. Nna gore ben ka ba le mental breakdown ge be le gore be ke jola le Felix. Re jole. Ke ra gore be re ipsina ka kua Mozambique be nka se le mental breakdown. It's true are jole. Christine are jole. Are jole. What's ba gore ke eng Ivy? Ke kwele go lekane. Ke makagago. Ke kopela gore o ntšwele ka motse. Melita. Ke re tšwele ka motse Ivy. Yay! Obete bolela le Melita. Obete by foot tloala wa ka monna. Tšwele ka motse. Paxton bolela Melita please. Go guy. Paxton bolela. I creo bona go dirile ngwana. Ntšwele ka motse. Paxton. Ma, le gore Clement le a tseba gore Ke nagana gore o ka kua ka moreng ya gago. no ma ke lekile go checka ka kwa roomong ya gaga gona. Ka nnete o yepi uyabona lo muntu uzongihlanyisa ngempela yazi. a tseba gore mfano majijana o tswile tsele ya ka se tswele pele go ke tshwara ka tsela e kidney Nami ngithembisile ukuthi uzoyistopa lento yakhe. wa tseba Clement jobe ke motsene ka motlhogong ka gore a sana ka lo tsheletša sele Okay Zamogotli. O ya kae ngwanaka? ma ke a tsamaya ke lo nyakana le ena Ke a gopela ngwana ka se ka lwa le yena. Re tshwanetse gore re boledišane le yena bjale ka motho mongwe. eng ke neng re ka boledišana le ena a sa theletše no lo tsa mfano o tsamaela go tšhitšhimiša Zamo.
o tlo tshwanela ke go ntshepa ngwanaka. No. Dilo tse e leng gore gopane o di boletse ka mogara ga tsona ga se di nnete. He was lying. Mama, what you're saying right now, those are completely two different stuff. Mama, it sounded like you guys really look at the beaching together. No. Jwale ka ge shetse ke boletse my boy. Gopana ga di tšee ga botse ka motlhogong. Ke maswabi gore ke bolele diphiri tša balwetse. E fela ka nako ke mo cancela. O boletse dilo tse dintšhi tše e leng gore di a tshoša. Go tshwana le gore o bolaile batho ba di-taxi a fetsa a bolaya le ba bangwe gape ba bantšhi ka nako ele a šomiša lekola semaki. You have to believe me. O tla kuša gore dilo tse ka mokana ga tsona ge di direga masana. Monagano wa motho wa tlhakatlhakana o nagana dilo tse dingwe tse e leng gore wa di bopa a fetsa di dumele. Like ke maaka fela dilo tse di dirileng. Oh, Mama, that person, like, ba sa kwa go loka like wa gafa, mara. Ke feditse matšatši a mantši kudu nako e ntšhi ke sa go bone, so a ke bone gore ke tlo kgona go survive without you. Ke a gopela, let's just go to Mpumalanga. That is why. Mama, that is why gopana seng ke go bola, it's because wena ntse o jola le yena ne. No. Belenetse le di-beaching ka moka le two. That is why. O ka se kwešiše. That's the only thing that actually makes sense. I had to do everything, whatever it takes gore ke kgone go phela. Gore gopana se ka mpolaya, anything. So Mama, what me tell ntse o jola le yena? That is why you accept le gift ya gagwe. Please, a se ka mokgwa please. A go jwalo, Paxton. Mama, I cried almost every day. I know. Hey, ke go ngwala mangwalo because ntse ko gopola, and this is what you do. Hey? Please, tsamaya go sasa. Life is better without you. Paxton, you don't mean that. So Felix, we were going to be there. a bona lefelo la go swana le gae ebile bošego bjo ke tlo re bala bjala ka lesega O reng o itile le go tlo ditšhaba katse? nna tšhaba eman ke be ke na le mabaka a mangwe e leng gore ke be swanetše gore ke wa pheta tša kgwebo tšaka tša di-pigs Botlhomongwe tšeo di bolela di tla kgolwa ke bagotsi ba le ba gago go mafasa e seng e nna. ra kgwebo ya dithekisi ke be ke tlo kgona go di tlhokomela bjang e be le gore ke a tšhaba ka mo ke nyakiwa ke maphodisa So ko wena o ineetse maphodiseng? moša a go swana a tla wa swara taba ba bile wa tsebe gore wa mmakatša man o na le bosetaraganyana bo bongwe a ke bokwešiše ene ka mo lephodisa Opane se ka idea go tlhale ka nna. Bo le ka gore foša ka phule matlhong. A kere o šomiša o la mafasa. O nagana gore re tla tlogela go tšwela pele le go nyaka le ge re moswere. ke golofela gore maphodisanyana a lena ba tla go fa e nngwe ya dimedale tše tša bronze tša fake Philips Gopane, o swere semmušo monna. O swere mabapi le go bolaya, go fiša thoto, le go loka go tšhošetša a batho. o tsebe gore o ka e summariza nto e ka mo ke bebelelang ke bile letšatši le letelele kudu ke nyaka go khutša Emon, o nagana re ke ra ka mantlo ane felo fa? O tlo bolela go le go. Meg, are you okay? Nna ke nyaka rate. Ke nyaka go ka bona kitima ka motlong. A araba pisi a sa tsebe gore o araba eng. A tseba ke dikosi tsa gage ka motlong ka. A potla ke tlhalosetse ditlhopolona jaaka. Yeah. But le rena re ba tlhologetse. A tseba nna ke nyaka fela gore ke keteke Christmas le bona go di ba netefaletša gore a re sa ba rata le re bo ka direga eng. Ke nyaka sengwe fela. motho o go
o reng ke jwala o mo tsoma pleke ka mokana yona ga se ke mokhumane. Go ba gora ba gagwe ba bozele. Mina Clement ana ba gora ba bantši mo Teflopo ne. Moshimane ba reng ke Kene. Hey, yo, ene ke bone Kene ta le during the week. What if o ba na le yena? Ya, ene la tseba Kene ke yena motho le goreng ga se ka mo checkana. Hey, ona moshimane ke moleko wa moto. Go to fella ya university for years and o corruptile le bana ba bangwe. Ai ke Clement a re yena o gabotse. mo founela. Welele yo. Voicemail. Ai go na le bothata. Ke be ke thabile ke gore maphodisa ba nnyaka. Ke be ke gopotse le go bona mokarate meloko yaka a ka hwetša le sebaka sa gore ke yo bona lebitla la morwa ka semaki. Ka go madimabe lebitla leo ka sa le bona gape. A ka le mothef ke tla wa pelo ke tla kgona le go kwa moya wa morwa wa ka. Bjale nkompotse mo o tla ntumelela gore ke berekiše founu pele mpušetša ka seleng yaka. A tsebe matlhatse go bane ka gore mamtlha ke letšatši la botho goodwill. Selo se le gore wena o ka se se kwešiše. Morwa pa ntirile favor nna e go botša ka gore ntumelela gore ke berekiše founu. Ke tokelo yaka ke tseba melao. Phoofolo ya go swana le wena ga ya swanela ke ditokelo ne. Phoofolo ya go swana le nna e nyaka go berekiša founu gona bjale. Papa, ge le gore le tlile mo go bolelela Thibos ka tlhompho papa ga ke nyako kwa selo ene ga ke bue le ntlong ela. Tholela makoti wa ka nko mphetsele. Please. Papa la sa tabe ke ka mo ka interpishitse ke lapile tlhe. Ene Thibos tsontša no tsebe gore ko tlhakana le yena ko court, there's no other way. Mapitswe a fa o ile wa nagana gore taba tse ka moka di tlo ama jang yo pitse. Le ga bona batswedi ba gagwe ba go gana ka tsela e. Ke Thibos wa ithomileng taba ye ke papa ke ena ithomileng ka go ntšhušetše ka go tšea bana ba ka le gae la ka le koloi yaka. Okay ke a kwešiša mohlomongwe ba no ba boledišwa ke o be fela. Papa la sa ke lekile. Papa ke lekile mara Thibos ga nyaka go ntshwarela and go bolela nnete a gone ntho e nka iteang e ka mokgotsofatšang. Ngwanaka ke a kwešiša gore molato o na le nna. Papa ke lena le mmoditšeng gore a ntšhušetše ka go tšea bana baka. Aowa ke ra gore ke nna ke sa kang ka ba motlhala o mobotse go bona ga sanka ka kgona go tlhahla barwa baka. Oh, it's a boy. You okay? Le tletse nna. Thabo ge o lebeletse o ra ba tlile go mo dumelela gore a sepelele bana. Ga ke nagane gore Mapitse tlo dumele fela ya re tla bona gore go diregang. Ga o kwa ga lo tshwenyegile. Ya ke tla reng? Thabo ko runya ka mpotsa gore o šetse o latlhile tshepo ka bana bale. Wa fela nna ke lapile ma yo. O tshwanetse ke bannyana ba ba bantšintšintši ba o ketimang le bona. Batho ba bophelonyana bo ba gago ba gore o dio sasanka le banenyana ba go se re selo ka mo o itatlhetse ka gare ga jwala o ka re o tlhapi ka metsing. Bophelo bo bo ka se go thuše ka selo ngwanaka. Yeah, okay, ke a tseba. E fela go nthuša gore ke lebale ka taba e ka moka like yo. Thabo bana ba le ba botlhokwa hle. O tla tshwanela ke gore o nagane gabotse gore o kgone go šomana le taba e. Yo.
gore ruri ke paletse jwale ka motswadi Aowa male le re godišitše gabotse nna le botileta ga ke nagane bjalo a le gore eng go sena le selo se se tee se se sepelang gabotse maphelong a lena bobedi bja lena bale le ya kae ke lo tlhwekiša dikamora tša bana kwa ke tlhatso le diwašeng ya tša maputla di ya mpola o re sentšitše ka gare ga mathata a mantši kudu mosadi kwena ke a se tseba seo e fela ke kgopela tshwarelo go dilo ka moka tše e leng gore ke di dirile goba tše di diragetseng e fela pele nka sepela ke be ke kgopela go le tlhalosetša se sengwenyana bolela nna le gopane be re se ratane o tlhalositše go lekane Ivy obet be re nyalane mengwage mentši na le wena o ntse ba go feta batho ka moka Ivy anko re tšwele ka motse please before gopane a re tlišetša batho ba mangwe ka mo tla gore tlhasela kgopela o ntlhokomelele morwaka wa tseba gore ke ena nnoši o tlišetšeng ka ena mo bophelong Paxton o tla ba gabotse aowa kudu ka gore go wena tle be o se gona sese he will be safe nna ke tla tšwela pele ke mo tlhokomela bjale ka ga ke be ke mo tlhokomela wa le wena o be o le busy kwa mozambique le bogopane ba swabiša wa tseba melita we ke ba tseba go na le selo se se tee se o ka se tsogeng o ntšhetše sona lerato la ka boemo ba ka go Paxton o tlo dula le nna Paxton ke ngwanaka ebile a ka se tsoga a tšhentšhitše o tlo dula le ngwanaka e tšwa mosadi ko pontšele ka motse Ivy wait go ke a tseba gore o nyakana le jwana ka mo gore lentši ya bayang ga sena setagwa ge le gore o re wena ga o setagwa o goreng o bonala o tshwenyegile ka gore nna jala bowe ke botšholotše ka gore re waste tšhelete e thute gore o lebane le mathata gago o ka se fele o kitimela lebotlolong nako le nako ke a fela nna ke fela o ka re leng treat as if ke ngwana jale goreng o le wena o itshwere jale ka ngwana tata bobele aowa ke nagana gore ba ile kwa main house e mapitsinyane wa gago ga se a tlhatswa le diaparo tša bana fela motho o ipotsa go ema ke mosadi Give. Yeah. Papa. Hey, what's up? You feeling ma? Le Rahul. Papa, game ya ke kae? Benji le Bushanga ba ntshepere ke ba botsa ka yona. Well, some of the medicine go go study and then travel like again. Okay. Hey, see, we just get back here. So, my pizza, oh, do me. Oh, tell Lily. Yena a gona fela o dumetse gore ke tle le bana Oh, ke lebo. Oh. ya re ile ra boledišana ra bontšhana mabaka a ba dumela gore nka tla le bana ba fetse mafelelo a beke mo So for weekend, come on. ya
gape mmapitse o kwešiša botlhokwa bja gore bana ba tshwanetse ba be le batswadi ba bona goba papa ba bona mo bophelong bja bona. I didn't feel like that ge yena le bopapa ge bane ba. No, Tabo, wena o sentše ka gore wa mo tšhošetša akere go bona nto ya gore o nyaka go kgaoganya bana le mmago bona ga se a loka ga gona mmago ba mosadi wa ka e dumelago ntweng ra kwana. Sesi. Thokoza gogo. Ke enzile ka tsela ele o theki yenza ka yona. Ke sinikezile emaphodisheng. Sathokoza gogo. Manje bjano plane e lantelayo ithing. Thokoza gogo. Ngiyazi ukuthi wena ungeke ungibhayizise. Mara into ngesayiboning Lisedi. Sorry lokoko, sorry. Nyazi wena wang protecta majajale dinkabi zifuna kungitopula ko hostel. Ke thamba le hore na le thakataka na le ngikuyo ozonkhipha sharp. Thokoza gogo. Ngizokuthwara ngefoni. Hi, Mom. I hope you're well. I hope you've eaten and have a decent place to sleep. I miss you so much. No one has called me Paxton in a while. Maybe they have, but it didn't have the love that your Paxton had. Life has moved on here. I mean, even Dad seems to be forgetting about you, but not me. I carry you in my heart every day. I pray for you every day. There's nothing I wouldn't do to see you again. I'd even sacrifice like another part of my body. The idea that I will see you again someday, it keeps me going. So wherever you are, Mama, don't stop fighting. Don't give up hope. Remember that I love you. Every time you look up and see the sun shining, just know that it's the warmth of my heart.